Bakwethu asidibane njalo lamhlanje ngentokozo ngiyalamukela umfundisi uEsindlovu ngihamba labafundisi bamabili umfundisi uOpilo CK ngizathi balamukele. Siyabonga mfundisi, salibonani balaleli, siyahlangana njalo kuhlelo lwethu kuza iBhayibheli likuphendule okhulumayo umfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyamukelana njalo kuleli iviki lapho esithoza khona ukufunda ilizwi likaThixo. Sengathi uNkulunkulu ke angasiphathisa ngokusichasisela lokusipha amandla ukulalela lokuphila lokho esikuzwayo nguOp Mpofu. Siyabonga. Siyabonga balaleli, siyabonga abafundisi. Singakangeni phakathi kwendaba yethu namhlanje, ithini ngiphinde inombolo zocingo 0718444196 lapho ochayela khona thumela umbiko wakho owe WhatsApp ngolombuzo umbufisa ibhukugwalo okuthiwa iGreat Controversy ngesilungu loba ngesindebele. Uyalithola lolu gwalo ungacela siyakunika mahala kungela mbadalo. Bafundisi, namhlanje sikhangela isahluko sesine encwadini kaSambulo. Ngizacela sibale khona lapho mfundisi CK uverse 1 sisiya kubani? U4. Kusiya ku4. Asibale namavesi amane wona lapho sesiqoqa. Sikhangele. Siyabonga mfundisi wami. Sambulo isahluko sesine verse 1 to 4. Emva kwalokhu ngakhangela ngabona umnyango uvulekile ezulwini. Lelizwi lokuqala engangilizwile likhuluma lami njengophondo lathi, yenyukela lapha ngizakutshengisa lokho okuzakwenzeka emva kwalokho. Masinyane ngehlelwa ngumoya, ngabona isihlalo sobukhosi simi ezulwini. Ngabona ohlezi phezu kwesihlalo sobukhosi, lohleziyo wayefana lelitshe elithiwa iJasper, lelithiwa iCornelia. Ukukhangeleka kwakhe kwakunjengokomcilo wamakhosikazi, ofana lelitshe elithiwa iEmerald. Wawuzingelezele isihlalo sobukhosi. Izihlalo zobukhosi ezingama24 zazihanqe leso sihlalo sobukhosi. Phezu kwazo kwakuhlezi abadala abangama24 bembethe ingubo ezimhlophe bethwele imiqhele emakhanda abo. Siyabonga mfundisi Opi, akusihlukanisela imbambo lomgogodla. Siyabonga Twani lapha. Mhlawumbe esingakunanzelela lapha ukuthi uchapter 4 uyisingeniso sombono omutsha. Ngemva kwembono yamabandla ayisikhombisa sesiqala omunye umbono omutsha la. Sike sakuthinta ekuqaliseni ukuthi imbono yonke encwadi kaSambulo iqala ngokuveza uNkulunkulu esesihlalweni sakhe. So yikho esikubona lapha sitshengiswa ithempeli lasezulwini. Sibe sesibona lapha kusiba lohlezi esihlalweni. So lapha sivezelwa ukusungulwa kombono omutsha kusanctuary kumbe kuthebanikeli lasezulwini. Kubonakala uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe. Kusitshengisa njengoba sike sakuthinta ukuthi lokhu kusitshengisana imbono yonke iqala ngokuveza uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe. uNkulunkulu eveza ukuthi okuzakwenzakala ngemva kwalokho nguyobambe amatomu. So lingesabi ngoba uNkulunkulu lokho ehlezi ngaphi esihlalweni sakhe. So lapha sivezelwa umbono omutsha. So okwenzakala kusahluko ngu4 yizehlakalo ezisezulwini esihlalweni sikabani sikaNkulunkulu eziveza ukuthi uNkulunkulu ngumlawuli wento zonke, uNkulunkulu ungumnqobi. Nxa usenzakala okwenzakalayo siqine ngoba osihlalweni unjani uhlezi. So chapter 4 ugxile ezulwini eveza uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe. Lenkonzo eyenzakalayo esihlalweni sikaNkulunkulu izidalwa ezisezulwini. Siyabonga mfundisi CK kulomchilo wamakhosikazi. Sifundani ngawo la? Siyabonga mfundisi wami. So umcilo wamakhosikazi lowo esiubonayo uzingeleze isihlalo sobukhosi. Siwuthola eBhayibhelini encwadini kaGenesis. Ngemva kwezulu elikazamcolo. uNkulunkulu lapha esenza isivumelwano loNoah. Engxenye ngizafunda lapha uGenesis chapter 9, ngizafunda ivesi lelika 8 lelika 9. Okunye ke ngizakubalisa. Uthena ke kuGenesis chapter 9 verse 8 uNkulunkulu wasekhuluma kuNoah lamadodana akhe wathi, khangela ngiyamisa isivumelwano sami lani lenzalo yenu emva kwenu. So ngamanye amazwi ke umcilo lo wamakhosikazi esikhuluma ngawo umele isivumelwano
sikaNkulunkulu esomusa ikakhulu kuNoah lapha ke wakubeka kwacaca ukuthi kasoze futhi aphinde abhidlise umhlaba ngezulu likazamcolo. So lesi umcilo wamakhosikazi uveza isivumelwano esitsha sikaNkulunkulu sokuthula somusa wakhe. Yiwo lo umcilo wamakhosikazi esubona uzingelezele isihlalo sobukhosi bukaNkulunkulu. Siyabonga ngazi ophi ukhona ungafuna ukungeza khona. Mhlawumbe singathi abafundayo ngeze science bathi bona umchilo wamakhosikazi ubunjwa ukuhlangana kwensaba zelanga lomkhizo. Yikho kwenza kube lo mchilo wamakhosikazi. So nxa sesikukhangela singaveza ukuthi ukubonakala komchilo wamakhosikazi esihlalweni sikaNkulunkulu kungamelela futhi into ezimbili ezihlanganayo ecebeni losindiso. Kungamelela isihawu sikaNkulunkulu lokulunga kwakhe okuthiwa ngesikhiwa imercy lejustice. Okunye uSathane ayekubeka ngakho uNkulunkulu icala yikuthi awungeke kwavuma ukuthi uNkulunkulu abe lesihawu aphinde abe lani ngolungileyo. Kodwa siyabona lapho ukuthi uNkulunkulu ulesihawu ngoba uyathethelela ini izono, wazithethelela ngoJesu. uNkulunkulu ulungile njalo uyajezisa isono ngoba wajezisa uJesu ngaphi esiphambanweni. So uNkulunkulu ecebeni lakhe losindiso uyakwenelisa ukuhlanganisa isihawu lokulunga kwakhe. Singafunda ukubo 85 ivesi 10 ithi esiphambanweni isihawu lokulunga kanjani kwangana ekufeni kukaJesu. So umchilo wamakhosikazi umelele ukulumbana kumbe ukubambana kwesihawu lokulunga kwaNkulunkulu ecebeni losindiso. Siyabonga. Ngiyakhumbula abafundisi ukuthi ngikhula abantu babekhuluma ukuthi uNkulunkulu uzachisa abantu. Eqalise ngoZipho engqamnyaka wonke. Yazi ngangisesaba ukuthi uNkulunkulu lo uzangilungisa. Kodwa nxa usufunda lapha nje bana lichasisa ukuthi uNkulunkulu yena lo ofana naye akafuna ukubulala abantu. Kunjalo ulothando. Ulothando ufuna ukusindisa abantu. Kunjalo. Mfundisi khonapho akusincedise kulabadala lapha abachaziweyo ngobani abadala lapha. Siyabonga. So nxa sikhangela laphana uvesi 4 iyasitshela ukuthi esiceleni kwesihlalo sikaNkulunkulu lapha kwakulabadala bebandla ababegombolozele isihlalo sikaNkulunkulu njalo belezihlalo ezingama-24. Kuhle usincede ukuthi abadala laba kathi sibabona njani, nelezimhlophe bamqhilibana angithi esindebele sami umqhilibana athi imhlathi yabi silemzilazila. Siyabonga. So laba kwakunga nxa babengachwabhananga imhlathi kodwa ngokukhangeleka kwabo ngesimo sabo babekhanya ukuthi ngabantu abadala hatshi ngokuthi imizimba yabo sigugile. Hayi lakathesi umuntu senelisa ukuthi sibone lwana umuntu omdala lwana umuntu onjani omncane. So uJohane wabatshengisa ukuthi hayi ngabantu abanjani abakhulileyo abadala laba. So ngobani umbuzo omkhulu ukuthi abadala laba bebandla ngobani? Yikho esifisa ukuthi ke sikukhangele ngamafitshane lapha. Ungakhangela sike sakhuluma ekuqaliseni lapho ukuthi uJohane utshengiswa umbono wethebaningeli elasezulwini. So nxa sichasisa indaba yabadala bebandla okumele sikubambisise owakuqala yikuthi okwakusenzakala kuthebaningeli elisemhlabeni kwakungumfuziselo walokho okwenzakala kuthebaningeli elingaphi elisezulwini. So kumele siqale sidinga ukuthi kambe kungenzakala yini ukuthi kube lento eyayisenzakala kuthebaningeli elemhlabeni engasincedisa ukuthi siphose sibe kwazi ukuthi kati laba vele ngobani. So singahamba eBhayibhelini sikhangele ngethebaningeli lapha emhlabeni ku First Chronicles, izichronicles zakuqala ngu24 ivesi 1 siya ku18. Sizathola ukuthi ngesikhathi sikaDavida uDavida wahlela abapristi baba ngu24 ethempelini. Abafundi beBhayibheli bathi umpristi munye ngamunye wayemiselwe ukuthi asebenze ihola elilodwa okwe 24 hours ezosuku lonke. So kwakungabapristi ababesebenza ethempelini babe ngu24. So lapha sesihlangana lokuthi kuthiwa kulabadala bebandla abangu 24 ngaphi ezulwini. Inamba ziyahlangana. So kuthi abadala laba esihlangana labo ku First Chronicles lapha bangasitshela bangasinika impendulo yokuthi abadala bebandla abasezulwini kungabe kungobani. So sibona ukuthi abadala bebandla laba ababesebenza lapha kusanctuary babencedisana lo mpristi. So kusitsho ukuthi abadala laba abebandla esibabona lapha besezulwini bancedisana lo Jesu onguye umpristi wethebaningeli ngaphi alasezulwini. So lokhu sikuthatha ngaphi? Sikuthatha
kunkonzo yethebanikeli elisemhlabeni eyayingumfuziselo wenkonzo yethebanikeli elingaphi elisezulwini ngoba iBhayibheli linjani liyazichasisa. So laba abadala bebandla ngabapristi abancedisa uJesu umpristi omkhulu kuthebanikeli lasezulwini njengalabo abadala bebandla ababesebenza kuthebanikeli elisemhlabeni. Anthemba kuyacaca. Sike siyabonga mfundisi. Singafunda lapha uSambulo ngo5 ivesi ngelika 8 usiya kwelika 10 iyasivezela futhi ukuthi abadala laba ngabantu asozingilosi. uSambulo ngo5 ivesi ngelika 8 usiya kwelika 10 ngizafunda lapha iBhayibheli lithona ke kuthe selithethe incwadi izidalwa ezine eziphilayo labadala abangama24 baziwisela phansi phambi kwewundlu kuyilo lalo ephethe icaco lemiganu yegolide igcwele impepha eyimkhuleko yabangcwele. Bahlabelela ingoma entsha ethi ufanele wena ukuyithatha incwadi lokuvula impawu zayo ngoba wahlatshwa wabahlengela uNkulunkulu ngegazi lakho abantu abavela emihlosheni yonke lasezindimini zonke lasezizweni zonke wabenza baba ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu baza kubusa emhlabeni. So ke ungananzelela amavesi lawa esiwafundile lawa ayazitshengisa ukuthi laba ngabantu asizozingilosi. Okwesibili azitshengisa futhi ukuthi laba ngabantu abahlengwa emhlabeni. Njengoba nake behlabelela ingoma le etshengisa ukuthi bangabahlengiweyo. So ke abadala laba abangama24 bamele abahlengwayo abavela emhlabeni. Kasozingilosi ngoba ibalele ukuthi uhlenga vele lingasebenza kwenye indawo mfundisi ngaphandle kwabantu abavela emhlabeni. Ngizakuzela into etsho. Kunjalo mfundisi wami. Siyabonga. So kasizozingilosi lezi. Asozingilosi lezi. Sithini ngemqhele. Kule mqhele lapha ekhulunywayo. Siyabonga. Ungabala kwampana kuvesi 4 siyatshela ukuthi abadala bebandla bagqoke ingubo ezimhlophe kumbe bembethe ingubo ezimhlophe. Now ungakhangela ikakhulu encwadini kaSambulo siyabona ukuthi izembatho ezimhlophe zimelele ukulunga kukaKristu okuphiwa abantu nje. So lapha abadala bebandla nxa bembethe ingubo ezimhlophe kusivezela ukuthi ngabantu abanqobe isono emhlabeni. Nxa benqobe isono emhlabeni sebephiwa ingubo ezimhlophe eziyiqoba ezokunqoba. So ingubo lezi ezimhlophe ikaziphiwa umuntu onganqobanga. Ziphiwa umuntu oke walwa loSathani kumpikazi le enkulu esiphakathi kwayo abe sesembathiswa ingubo lezi njengobufakazi bokuthi uyini ungumnqobi. So awungeke kwabazingilosi ngoba siyabona ukuthi ingilosi ezilungileyo leziyana kazange zike ziziwe ukuthi zinganqoba ukuthi sezingaphiwa ingubo ezimhlophe njengabadala lapha. So abadala abaphiwa ingubo ezimhlophe ngoba bake bangena empini yokulwa loSathani banqoba. So ingubo abaziphiwa zingufakazi okunqoba kwabo kusitsho ukuthi ngabantu abanqobe isono emhlabeni bathathwa baya ezulwini. Angazi mfundisi umbe ngwembe uSikhoza yichonisa indaba nale thathwa ngabona kubuya phambili uSikhoza sichasisela ukuthi baba kodwa usichasisela kuhle ukuthi kuba sobala ukuthi bavela la kunjalo babindana lesono banqoba kunjalo kasizozingilosi hatshi mfundisi Sikhe. Siyabonga mfundisi wami. Njengoba ke sithindile lapha ukuthi bagqoke imqele. So uzananzelela ukuthi imqele yabo le abayiqokileyo le ibizwa kuthiwa ngolimi lwemzini Stephanos. Kusitsho ukuthi kasiwo umqele otshengisa ukuthi iphinde futhi igama uzezwakale kahle. Umqele lo abawugqokileyo ngolimi lwemzini ubizwa kuthiwa iStephanos. Stephanos. Yes, Stephanos. So ke uzananzelela ukuthi wona lowani umqele utshengisa ukuthi ngabanqobileyo abavela ngapi emhlabeni. Ungafunda uMathewu chapter 27 ivesi ngelika 29
29 anje siyakhumbula ukuthi uJesu nqaba besiyambethela lapha beluka umqele wameva bamgqokisa ngapi ekhanda besithi nxa kuyikuthi uyinkosi bewuchaya ke uwenze lokhu lalokhu yana so ke uzananzelela ukuthi umqele ogqokiswa oyinkosi awubizwa ukuthiwa yiStephanos ubizwa ukuthiwa yiDiadameta so ke lwaba ngendlela abagqoke ngayo iyasivezela sobala ukuthi ngabanqobileyo abavela lapha emhlabeni bese ngathinta even nxa singadinga izibonelo zabantu esiba iBhayibheli lisitshela ukuthi ngobani abangaba phakathi kwabo bona labana siyananzelela ukuthi kulabantu abambalwa abasuka lapha emhlabeni baye ezulwini bengazange babone ukufa wakuqala ngoEnoch so uEnoch ukuhamba kwakhe ezulwini khona phana engazange abone ukufa ukhangelelwe ukuthi uphakathi kwabadala bona laba abangama-20 omunye nguElijah sesingababalisa ke lo Mose la yantsho wafa kodwa uNkulunkulu wamvuza wamthatha waye ezulwini so ke la sekufeni kukaJesu bakhona abavukayo babonakala behamba eJerusalem yibo ababumba la abadala abangama-20 Siyabonga mfundisi engxenye khonapho ngingagcizelela nxa sikhuluma indaba ekaStephanos uStephanos liqathele ibala ikakhulu nxa sikhuluma abadala bebandla yilo ibala elisipha ubufakazi phose obukhulu ukuthi abadala bebandla laba ngabantu owakuqala igama lethi Stephanos lalisetshenziswa ngama Greeks uncedise mfundisi nxa kwakuthiwa ngoStefan anti silabantu akuthiwa ngoStephen ibala linye yini anti kungenzakala ukuthi libe libolekwe khonapho yes kungenzakala yes so ibala leli laliphiwa abantu nxa babegijima lapha owaye enqoba wayephiwa umqhele kwaphiwa kwangathi iwaya eyabi lamahlamvu amaluba so iwaya naliyani lamahlamvu yayibizwa kuthiwa nguStephanos so uStephanos ekhanda lakhe ifake ekhanda uStephanos kaphiwa emuntwini ongangenanga emncintiswaneni khonokho kuqhathekile kakhulu uphiwa emuntwini ophathekile emncintiswaneni wenze njani wanqoba ngunumber 1 nalo njalo ungabala eBhayibhelini ibala lethi Stephanos kalisebenzi emqheleni yezingilosi iBhayibheli akula ndawo eBhayibhelini okuthiwa ingilosi ziyagqoka uStephanos iStephanos usebenza emqheleni ogqoka nguJesu labantu kuphela so nxa abadala begqoke uStephanos abangeke baba zingilosi ngoba eBhayibhelini asila sibonelo lapho esithola khona ingilosi igqoke umqhele okuthiwa yiStephanos uJesu la ugqoka wona nzona ugqoka lona ledi uJesu lo umqhele awugqokayo yena awugqokiswa esife eCalvary nguStephanos kodwa uJesu uyenelisa ukuthi agqoke lo Diadameta nxa esethatha isihlalo sakhe sani sobukhosi yes so siyaveza lapho ukuthi ngenxa ukuthi bagqoke lumqhele kuthi ukuthi ngabantu ngoba eBhayibhelini kumele iBhayibheli iyazichasisa so nxa sibona eBhayibhelini abantu kuyibo abagqoka uStephanos kuthi ukuthi lama 24 elders lawa ngabantu ngoba bagqoke ubani uStephanos siyabonga singathini ke obhikho naphana angazi bese siqedile sikhe ukwachasisa laphana ngoMateyu sindile yini besifuna ukubuyela kancane singabuyela futhi siyefunda uMateyu ngo27 ivesi ngelika 51 lesiya kwelika 53 ukwenza ukuthi sigcwalise esike sakuthinta ithi yona ke iveyili lethempeli ladabuka kabili laqala phezulu laze lafika phansi umhlaba wazamazama amadwala aqekezeka lamaliba avuleka izidumbu eziningi zabangcwele abasebelele bavuswa sebephumileke emalibeni emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele babonakala kwabanengi so ke yikho khona kana ukugcizelela ukuthi bona labana abavukayo ngaye encwadini yabaseEfeso izakutshela ukuthi uJesu wabathungamela esevukile wahamba labo wayaya labo ekhaya ezulwini njengomqele okunqoba kwabo njengezithelo zakuqala kwabavukileyo kwabafileyo mbona singakayiphushi kumele sike singani siyayingena yona leyo izithelo zakuqala ukuchasisa ngokuthi abantu abavela la singayichasisa njani ukwenzela ukuthi bayibambe kuhle abalaleli ukuthi abantu laba izithelo zakuqala ngasi kule zithelo zakuqala ukuthi kuzaba labanye phela emva kwabo njani singayithini khonapho singayichiyilenga siyabo
nxa kukhulunywa ngezithelo zakuqala izithelo zakuqala zingumzekeliso ukuthi isivuno esikhulu sizabe sinjani. So abantu laba nxa bevuswa bebizwa kuthiwa izithelo zakuqala. Ngoba umuntu wamfundisa afuna ukuyela emva ihlamvu lelana lali first fruits. Yes, kunjalo. So liyabe lisitshengisa ukuthi isivuno singathi inzwisa. Inzwisa yani esivuno. Uqhinza thina ufuna ubone. Kuthiwa ikuqhinza ibale elidlona le. Kuthiwa ikuqhinza. So lapha siyaqinisiswa ukuthi uJesu sebuya kuza kuba njani. Antu uyayibona indaba. Yiba abantu laba kuthiwa izithelo zakuqala. uJesu lapho wayenika ubufakazi bokuthi uzavusa abantu abaningi abakholwayo. So wasesithi ukwenza ukuthi nginike abantu laba inzwisa ukuthi lokhu kuyakwenzakala njani. Yekela ngivuse abalutshwana ngibe sengihamba labo baye ubufakazi khona ngalezulwini ukuthi hayi abasemhlabeni kababe lezibindi ngoba kukhona abanye babo abake baphila emhlabeni asebe ngaphi asebesezulwini. Kuyasinika isibindi khonokho. Engxenye okunye engingakuthinta futhi ukuthi ukungezelela ubufakazi bokuthi abadala laba ngabantu. eBhayibhelini akula futhi esithola khona kuthiwa izingilosi ngabadala bebandla. Kasila sibonelo eBhayibhelini esitshelwa khona ukuthi ingilosi ngama elders kumbe ngabadala bebandla. So okwenza ukuthi kuthiwe ngama elders ibalelele ukuthi elder eBhayibhelini libala elisebenza ebantwini kuphela hathi ezingilosini. Then ungabala futhi nxa ukhangela nje imithetho yolimi ungabala uSambulo 5 ivesi 11 ithi yona bheka ngezwa ilizwi lezingilosi eziningi zigombolozele isihlalo lezi dalwa eziphilayo labadala bebandla. Nxa ukhangela ulimi nje imithetho yolimi angingeke ngathi mina ngibiza umfundisi wami lapho uNdlovu ngithi uNdlovu lo Ndlovu. Antu uyabona. So ungakhangela indlela seziphinda. So lapha ku list ekuSambulo 5 verse 11 kule list ethi ngezwa izingilosi. Bese kusiba le list ethi ngezwa izidalwa eziphilayo. So kusiba list ethi labadala bebandla. So akungeke kwavuma ukuthi kuthiwe abadala bebandla izingilosi zona sezinjani seziqanjiwe. So khona kuyabe sokuphikisana lemithetho yani yolimi. Imithetho yolimi ithi ukuthi kulabadala bebandla kulezi ndaba eziphilayo kulezi ngilosi. So akungeke kwenzakala ukuthi kuthiwe izingilosi labadala ebandla into yinye khona kulistwa ndawonye njengezinto ezinjani ezehlukeneyo. So kuyasincedisa futhi khona lokho. Ngibona lapho sisitshaye kwazwela mfundisi. Ngifuna ukuthi nxa sincedisa abalaleli abanye bayaqala ukuzwa ngendaba yokuvuka kwalabana abantu. Kasibekeni ibe sobala. Angithi ngenzela ukuthi sikulandise nje kusesobala. Bavuswa angithi uJesu ufa ngeFriday ngiright. Bona bavuke nini? Naw nxa sibala lapha bona ngathi uMateyu 27 singabachi abaya uMateyu 27 uyayicacisa indaba. uMateyu 27 ivesi ngelika 51 yona. Kusiya ku 53. Ungayifunda futhi lapha. Wathi ngiphi? Ikakhulu ivesi 51 mhlawumbe lo 52 ichaye masinyane isikhathi ngani siyabaleka. Alright. Ithi yona ke lapha iveli lethempeli ladabuka kabili laqala phezulu laze lafika phansi. Matthew 27 verse 51. Ibisisithi umhlaba wazamazama amadwala aqekezeka lamaliba avuleka izidumbu eziningi zabangcwele abasebelele zavuswa sebephumile emalibeni emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele babonakala kwabanengi. So lapha sithini ithi yona abantu laba bavuka then babonwa ngabantu. Then uJesu ke esehamba ezulwini wabathatha kanjani wahamba. Yikho sokuchaziswa ngale ku-Ephesians 4 ivesi ngelika 8 ukuthi ngithanda ngesikhiwa ithi yona when he resurrected he took those who were captives of sin as his own captives. Yesebenza ngcono kulalo kade ukuchasisa ukuthi ngabantu lapha ama captives kanti ababegqilazwe isono. uJesu wabathumba wabenza izigqili zabo wahamba labo ngaphi ezulwini esefike khona wasenika izipho ebandleni. So abantu laba bavuka ekufeni kukaJesu babonakala abantu babona sibili then uJesu ehamba wenze njani wahamba la.
Siyabonga. Ngibona kuyacaca singathini nxa sigqibayo lapha abafundisi kakhulu ngesahluko sesine nje ngamafitshane. Siqala ngo-CK. Kuyini esingakuthatha sihambe lakho ngekhaya kulesi sahluko okuqhakathekile endabeni yosindiso? Siyabonga mfundisi wami. Okwakuqala sibona uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. Kusitsho ukuthi ulokho ephethe amathomo. Umgcili wamakhosikazi usivezela ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu ogcina isivumelwano sakhe. He is a covenant honoring God. Ngaphambanisi lokho akuthembisileyo uyenza njani? Uyakwenza kuyenjalo. So lokho kumele kusinike isiqiniselo sokuthi uNkulunkulu njengalokho vele esitshelile ukuthi sizadlula phakathi kwalokhu lalokhu but ekucineni asazini ukuthi sizaba ngabanqobileyo ngoJesu. Siyabonga. Eyopi. Mina engingakutsho ngamafitshane ukuthi ukuba khona kwabadala bebandla ezulwini kuyangiqinisa ukuthi ezulwini kuyafikeka. Nxa abafowethu abake baba lapha emhlabeni baphila khona apha emhlabeni banqoba isono bekhona nxa besezulwini kuthi ezulwini kuyafikeka. Ngiyakhuthazeka ukuthi hayi ezulwini kuyafikeka ngabantu abakhona apha emhlabeni. Abantu abakhona emhlabeni banganqoba bayengena ezulwini. So izulu asonto ehlulayo indawo efikekayo. Kuyafikeka abayonto khona usokwafika yini. Awuzona bebuzo ukuthi kunjalo. Khona sokodwa nti bakhona abasuka la namba abaphila la. Ezulwini kuyafikeka balaleli batsho njalo abafundisi. Lawe lami nxa sizimisele singakhuluma sikukhulumela kuvike ephelele singakwenza lokhuyana. uJesu memnyango yaqoqoda singamvulela lathi siza kuyangena ezulwini. Babalisile abantu sicabanga ukuthi anti sikwazi ukuthi ngobani bona abantu kodwa ngesibaziyo abahambayo Enoki Elijah labo Mose lawe lami singafika ezulwini siyebabona ngawethu amehlo. Kungumthandazo wami mlaleli ukuthi lawe iba ingxenye yalabo ngelinye ilanga abaza kuyangena ezulwini bambone uJesu ngamehlo bambone ngamanxeba ezandleni bayehlangana njalo lamaqhawe esiphambano. Kasidibane njalo kuviki elizayo ngesikhathi esifana nayo endaweni efana nayo. Inkosi kayisibusise. Siyabonga.